Stražar. Imam ovdje čamac. Sedim ovdje. Gustam crnula. Pucaj u voda. Moram rad. Moraš loviti životinje. Ti si postao lovac i moraš loviti životinje. Znači postajem lovac. Da, Na 24 sata. da, Cijelog života. da, cijelog života. Znači imam pušku i znači... Da, ti imaš pušku. Aha. Ok. Imaš i auto napolju za love životinja. Vidimo se, čao. O ljudi, dobro došli u nov video. Danas postajem lovac na 26 sata. Bacite subscribe i like, vidimo se, čao. Hvatam. Sreće da ti bilo Konja. lovljenje. Ćao. Mog brata. Moj brat je ima super cool duper vozilo, ulazim, znači... Pičimo. Ovo ljudi piči. I snimam na magnetofonu. Sljedeće subote se možda vraća na svoj fon pa će malo biti dobri i kvalitetni video. Ovo bagli snime. Ovo bagli. Video ovdje mogu snimat spot sam na medvjedu. Ja. Kima pina kasta uai da tia masta. Ima pina kasta. Samo jedan. Da radimo. 3, 2, 1. Stop. Ovdje se vozio ja gradom. Sreo sam medvjeda i stao sam ja ladno. Zalio sam se u drvo, nisam znao šta ću sada, gdje ću za mnom. Okej. Dobra pjesma. Ja sam zabio, ali vidimo životinje na mapi. Životinje, dva ovdje. Životinja. Da, stani, izađi. Okej. Hoćete part 2. Ako na ovom video bude, znaćemo 5 lajkova, snimam part 2 ove igre. Okej. Ali ne vidi niđe životinju. A ciljam prema njima. Sačekaj. Ovdje bi se trebala nalaziti životinja. Ali ja nju niđe ne vidim. Čekaj, ja sam ovo još duplo približio. I ovdje bi trebala... Životinja! Jedna životinja! Životinja pobjegla gore.
To se treba samo jednom pukniti, životinja ode. Jaba. Ma jaba. Da, zaboravio gdje su životinja otišla. Otišla su ovim putem, otišla su moje kući. Začepit će mi WC šolj, to neće biti dobro. Morat ću zvat vodoinstalatera, čoveč. Ja sam mali vodoinstalater! Vaši vodke. Ja sam zbagovo ovu igricu skroz. Viš tamo? Ma jeba. Ja sam skroz zbagovo i želim puco. Nema. U flaši vodke. Okej. Anyway. Okej. I sad nas ganja koji čovjek. Vidi, jedva trči. Aj, jo! Nemoj me! Daću po marke. A on možda bježi. I sad ta snajperom puknut. I ti misliš da si safe, a? Ta-na-na-na. Ajde pop, ni povem. Ja sam bosanac, sac. Ljudi, zabij me šupak. Oj, ajde, šupak. Neće šupak prnit. Šupak, ti moraš pičet, šupak. Evo, stižemo kod Pikileda. Gdje smo ubili Pikileda? Ja sam Pikiled! Gdje su novi? Sladoled! Ali mene majko ubio za uvijek! Ima da ga prodam. Deslajkova! Ko ćete da ova pjesma... Gdje je Pikiled nestao, alo? Pikiled došao u raj, sine. Aj, jo! Ovo je 4x4. Tako. Ja sam ovdje neđe Pikileda ubio. Gdje je Pikiled, sine? Evo ga Pikiled. Ej, jo, ovo je moj mami telefon, sine. Onako će mi se ovo pokri gore. Nećete moći vidjeti, ali baguje, sine, baguje. Malo preko našeg Pikileda. Ej, jo!
Još jedan metak da opalim da budem siguran da je mrtav. Ajde četvortočkaš. 4 puta 4. Ja ode preko pikeleda naših. Pikeled. Pik. Evo ga ljudi, ubili smo pikeleda. Ne znam da ga stavim. 500 kila. Tako ne znam. Je. Dole još jedna. Sad će i onda biti rametilje sa pikaledom. Pikaled, nećeš biti sam. Ljudi. Pikaled. Evo ga, stavio sam. Ljudi. Reklama. Ljudi, to bilo to do ovog videa. Vidimo se sutra u 1 sat. Ćao.